Halo, selamat datang kembali di channel Hobi Mainan. Kali ini kita akan belajar tentang aneka binatang laut. Ikan hiu. I K A N H I U. Ikan hiu. Lobster. L O P S T E R. Lobster. Gurita. G U R I T A. Gurita. Kepiting. K T P I T I N G. Kepiting. Lumba-lumba. L U M B A L U
A U B bintang laut. Ikan pari. A R I ikan pari. Cumi-cumi. C U M I C U M I cumi-cumi. Kuda laut. K U D A L A U T kuda laut. Penyu. P E N Y U penyu. Sekian dulu ya video dari kakak hobi. Besok kita lanjut lagi.